Killa Baijang kamini tong kosong tongnai lukurok 14 families ni BJP party yakarwi 41 voter ni BJP ni bana yakarwi tini Tipra Motha party bana romlaikha tei kwtal local committee bo haino khalaikha. Bwskangni salo Bubagrani samungo eba logio himnani bagwi ADC ni CEM Purna Chandra Jamatia ni yago bana romwi swmai tanglaikha Killa Baijang kamini tong kosong tongnai lukurok. Naidi, borokni khuktwi borok tamo sakha. Kami o phaimani wngmai lang thung. Tipra Motha no khulumbai kha jotono. BJP ni phaikha. Tipra Mothani Bubagrani naharmungno kha bai khuk baino tangnai partyni sajaknai. Saraya, chwng sorkaro tongo kok saraya. Nirok sadi hi ta tongdi hi hotel na. 23 ta family kaisa nok ni nok thani o building kotorma tangjak. Tini kwtal khe chini Tipra Motha party o phainai joto family 41 voters borokno chwng kha kuphur bai lamsogo. Tini joining program, Baichang kami o, kami kaisa o 14 family, 41 voter chini Tipra Motha o phaimani bagwi o phainai rokno ang personally tei chini Tipra Motha party ni wngwi Bubagra ni wngwi kha kuphur bai borokno lamsogo. Tini o panda o phai sok paijak chini block committee ni president tongo, tei bo YTF ni president tongo, TWF ni president tongo, oroni para ni joto chini YTF warriors, TWF, Tipra Motha joto tongo. Omo no chwng poriskar je bwskango chini Bubagra ni netrite chini rights, chini odhikar, chini manthai, borokno choba khainani bagwi je aswk din chwng bai loge roya khe tongnai rok tini phaimani bagwi bwskango chini teibo choba khaithani o phan raknai hinwi ang asa khlaio. Hinkhe aswk nwng swng jotono hambai. Chini 13 jona MLA tongo, chwng paijak tongo. Sara Tripura chwng guribo naio, public reaction naio. Borokni BJP neta sani ma sao je pahare to BJP nai, sob Tipra Motha hai hwnwi sao. Borokni BJP se ma sao hai se. Tini BJP Tiprasa rokno je manifesto o swimani. Chini oro phaikhe ma sanai, ma swngnai, para para phaikhe ADC no direct fund rwnai, ADC ni tamo sinai land rights rwnai, TTC rwnai, twma twma rwnai sao borokni kwbangma. Norok YouTube rogo nukbaina. Chini tamo sinai jubok rok jolijagwi swimani kya hua tera bada hin. Borok mungsa rok maliya hai se. Hinkhe nirok nai naidi, borok je rwnai hi ADC no hwnmani roya. Ar tei kaisa, borok ADC no kubui kubui khe hamjakna. Wansuk naile BJP rok ba Congress, CPM, ADC no kubui kubui khe hamjakna. Hamjakya. Jodi borok hamjak kha hinkhe, 23rd August, tini 1 tarik September, ADC Divas mas bo palaiya hai se. Killa o chini BJP ni palaima dino, Congress ni palaima dino, CPM ni palaima dino, borok ADC no hamjakya. Chwng tani ADC Divas palaiba, ADC ni bagwi je choba khai thangnai rok, borokno chwng muito khaio. Borok tini choba khai kwlangya hinkhe chwng tabo ADC hwnwi chini amchaio bui ma haiya, omo hai rok kwrwi wngthamu. Hinkhe ta vote hinkhe bachanai thwi. Borokno chwng kaham khe si swngma nango, nirok kubui kubui de ADC hamjak. ADC hamjak khe tani ADC Divas palaiya. ADC ni khomtani bagwi tani kok saya. ADC o power tongmani bagwi tani kok saya. Aphuru khe chwng, mane chwng ba sarakya hai hwnwi sa. Twma ba sarakya ta. Agi nai naidi.